Le hunpha hong koih hong laksak i Pasian min thanna pahtawinate ngah masa ta hen. Thu masa pawlkhat nei kawm ing a. Tate Pasian in thum hong pia in ah, a ute gel bel zong hong picing zaw ta in ah, a neu pen sangkah laklawh ahih ciangin ah ci in ah, a neu pen sangkahna deihsakna tawh Yangkung lamah na va paisuk ve ung in ah, in Yangkung ka om zawh uh tun kum khat bang hong pha ta in ah, i khua i gam haksatna i tuak laitak nangawn in ah, hia lam panin ah, line sung pan na en zel ing in ah, lungsim hong sukha mahmah in ah, thungetna tawh zong ma na pang zel veng in. In ah, tutung tak ciangin ah Pasian in ah program hong pia in ah, Haikhawl, Minhla, Awngzua, Phalmual cihte pawl ah kileh kawikawi ding Pasian sapna a om tak ciangin ah hong ciahto ci mai ni. Hong ciahto in ah Haikhawl pai ding a ka pai phei tak ciangin ah i khua teng nawk phei maw? I lungsim khat bangci hiam aw khat a hong om peuhmah in ah, ngaihsutna hong toi peuhmah in ah, ahi zongin ah Pasian in ah tuni in ah a lemtang mahmah hih lai mun ah, ei pi dawtate a ding mate kikhopna mun hoih mahmah hong bawlsak hi cih ka theih ciangin ah, ka lungsim sungah Topa tung lungdamna le hih tawh ka hun zat nopna lungsim mate hong lian mahmah e maw? In ah siate ka hoh tak ciang zong siate le upate in ah deihsakna lianpi tawh tuni hun hong pia ahih manin ah nakpi takin ka lungdam hi cih gen masa nuam ing. Ka lungdam mahmah hi, a kuamah tek tungah ka lungdam hi cih gen nuam ing. Tua a khatna hi henla, i khua dinmun Pasian in hong koih dan, Pasian in tu laitaka i dinmun hong koih dante pawl i telsiam zawh loh thu tampi om in cin, i gensiam loh tampi zong om in teh. Ahi zongin ka ngaihsutna a om den kei pen Pasian in cikmah hunin i hoih loh nadingin bangmah gel ngei lo hi. Amen. Pasian in a hoih penpen mahin na hong sem kik ding hi. Pasian min phatin om ta hen. Tua ahih manin ah tuni in ah deihsakna tak tawh, ni khat ni ciang hih hunte hangin ah i lungdam koh kik ding hun hong tung ding hi ci-in ah ngaihsutna lianpi om hi cih tua ka gen theih hi mai henla. In ah a nihna ah thu masa a nihna ka gen nop pen bang hiam cih leh, hih ka laibu tawh kisai in ah a gah pan na mu ding uh hi cih pen Lusei pau tawh ka at hi in ah, blogspot a tuamtuam mate, internet sunga blogspot a tuamtuamte ahi zongin ah laibu a tuamtuamte panin ah thu, keima nuntakna hong sukha zaw diakte ka kaihkhop, ka kaihtuah, ka kaihtuah, tuate panin ah Lusei pau in ah a bu in ka at a. Tua tak ciangin ngaihsunsun, ngaihsunsun in ah hih pen i Tedim gam ah zong i Tedim pau in zong atkhia leng hoih ding hi cih ngaihsutna khat hong piang in ah, Tedim pau a gelh dingin ah tua ka atsate letkhia kik dingin kong hanciam to a. Keima siam dandan in ah ka letkhia, ahi zongin ah Lusei pau a ka at i a langta khawng bek la in ah a tom thei penpen ding, bang hang hiam cih leh ka paukhial leh hong maisak un la, ei Tedim mite laisim kihat lolo ci mai ni. Ka paukhial leh hong maisak un la, a hat zangzang zong tampi kiom kha in cin, ahi hang ka theihna ciangah kihat khol lo zaw le kilawm. Ni khat Sia Thawng No kiang ka hawh leh, "Sia aw, bu 1500 hawmkhiat ding baih kei ve aw," hong ci in ah, ei Tedim mi sung ka et tak ciang lah, bu 1500 leltak pen bu 20,000, 30,000 zong a kihawmkhia thei dia ka ngaihsut ka om kha lah, 1500 zong baih lo ahih leh pen cih khat ka ngaihsutna om e maw. Tua ciangah laisim kitawm hi kha ding hi cih ngaihsutna tawh a tom thei penpen a kaisuk kik, kaisuk kik in a tua pen keima i kurai in let ka let khit ciangin ah Zozang a Sia Pau hong edit sak dih o ci-a amah kiang khak, tua ciangah amah hong khak leuleu in ah tua ciangah print na ka piak, ka piak khit ciang zong laimal pawlkhat kilaih om in ah deih bel a sunga thu pen tawmkhat deih cin lohna simhak pianna mun zong om lai inteh. Edit dingin a kei la hih lam hong tai khin ka hih ciangah kei edit man nawn lo ve. Tua bangah hong pusuak hi in ah ahi pial zongin ah, itna tak le deihsakna tak tawh thungetna in ka at hi in ah a kuamah tekin na phattuampih ding uh lametna lianpi nei ing. A diakdiakin ah ei Pidaw taten phattuampih leng ut phadiak ing ei. Bang hiam cih leh hih sungah tua i tuak thute tawh kisai thalak nading tampi om ding hi cih ngaihsun ing. Tuate hih laibu sunga i bang hiam, ka gelh lai thute zangin ah thakhat thu a na sim a sim gaih ziau na sawm le bel thei mial mual danin om ni teh. Ahi hangin ah ni khat in ah gawngsin khat pen nih vei thum vei vialin na simsim leh Pasian in pilna hong guan ding hi ci-in ngaihsun ing. Tua ahih manin ah, ni khat in ah, a sungah gawngsin 25 om in ah, 25 sung panin ah ni khat in ah khat bek, khat bek, khat bek pen khat vei bek sim lo dingin nih vei thum vei tel dingin ah hanciamin hong na simsak leute nuntakna in manphatpih ding hi ci-in ngaihsun nuam ing. Bang hangin ah tua bangin gen sese ka hiam cih leh a saupi in at ding hi leng gawngsin khat bek zong laibu bu khat a cing thei ding thu hi in ah, ahi hang a tom thei penpen a ki-at minit 10 khawng bek sim a, a kitel ding a ngaihsutna tawh ki-at hi in ah, tua ahih manin ah sim kik, sim kik kisam peuhmah hi. Ngaihsutna tampi zat kisam hi cih zong gen kik nuam ing. A man thu ah ka gen sawn nop leuleu pen, a man thu ah 10,000 ka cih pen a sa lam tawh na teh le bel kiman kei ci ni teh. A tua laibu pa mahmah 10,000 na ci hong ci ni teh. Ahi hang ken a sa le a pa tawh en lo, a sung thu tawh en e. Tua ciang ka tehna hong hilh ning e, Yangon a zi ka pai leh gobi lumlum khat, ankam lumlum khat 10,000 ci ta zen uh ei. Tua ankam lum khat sang bel manpha himhim hi a ci ka hi ve. A tehna tawh kisai ahi aw. Tua ciang Kawl kong tun khit ciang niangtui sai a tu e maw. Niangtui sai tu leng zingsang khatin 10,000 bel maw lotkhiat tawh kibang hi ei. Bangmah hi peuhmah lo. Sa ne ding hi leng innkuan in 10,000 man kikham dek lo e. Tua hi ciangin na innkuan un sa ni khat na nek lo uh hang hih laibu na sim leute maw, na sa nek uh sang manpha zaw in um ka hi ve. Tua hi leh tel ta ni mate. 10,000 a matna hang maw. Hi in ah, ahi zongin tuni in ka gen nop pen, buza hong khak to in, hong khak man bekbek, buza hong khakna man bekbek zong 180 kipia hi ve, a khakna man bek maw. Hi in ah ka gen nop pen, tuni in 10,000 ka cih pen, a manphatna dinga 10,000 a ci hi ngei. Hi in ah, 10,000 in hong leisak theite hong na leisak un la. Ahi hang sim nuam tentan in ah, 10,000 a nei lote na neih zah tawh hong na leisak un la. Maw, 5,000 bek na nei zong, 4,000 bek na nei zong, 3,000 bek na nei zong, tua tawh hong na leisak un la. Tua zong a nei lote in ah, sim nuam ngiat ing, sim ngiat ning a cite in ah, a mawkna in zong na la lel vo. Leuleu in ah, a man bel 10,000 maw. Ahi hang a mawkna in kingah maw. Lai Siangtho pai ziai lo maw. Dangtakten hong pai un la, hong lei un, man loin tui hong lei un ci hi. Man lo a tui leina dan hi. Tua ahih manin sim ngeingei ning, kisam ing ci ngaihsutna neite in ah, sum na nei kei zong na la lel lo, phamawh lo. Ken bel nang kisam nite ci bangin bel hong pia thei lo ding ka hi teh maw. Nang kisam na sak leh na la in la, na sim ngeingei ding leh na lai in. Bu 100 bek hi in maw, innkuan 200 le 300 val tak phai veng maw, innkuan khat in khat ta bek kem in ah, innkuan kikhopna ah ni khat vial khat ta, khat ta, khat ta sim in hi lehang, kha khat ah khat vei vial khat tua bangin simsim lehang zong kizang thei ding hi cih ngaihsutna nei ing. In ah tua ahih manin ah tuni in ah khatvei gen kik ning ei, a man bel 10,000. 10,000 tawh a lei theite in 10 tawh hong leisak unla, 10,000 a nei lo, 5,000 bek nei ing a cite in zong 5,000 bek tawh, 1,000 bek nei ing a cite in zong 1,000 bek tawh na lei mai unla, upate in zong na theisiam lel in cin. Tua zong nei kei ve ung aw, ko innkuan in a cite in ah sim nuam ngiat na hih leh na la le lo, phamawh het lo, na la uh. I deih dia? I sim nuam dia? Na sim vo, hehpihna tawh tuate. Na i ci zah tangthu sim a na sim le bel ngah lo dia hi. Limtak ngaihsutna tawh na sim dingin hong deihsak ing. Thathak i lak dingin ah kideihsak hi hang cih khat tuni in ah gen nuam ing. A tawpna ah ka thu masa tawpna maw? Tuni in i mel a hoih khol lo hang cidamin kimu tek i teh i lungdam mahmah hi. Sia Khual mu masa pen ing ah maw? A mel a hoih veva lo hang cidam taka ka muh theih ka lungdam peuhmah hi. Ina, tuni in ah i siate, a kuamah ciat upate, a kuamah ciat i tuak haksatna le i melpuak ka muh ciang ka lungkim hi. Bang hang, i haksatna sangin Topa in hong zo zaw cih kimu thei ahih man hi. Pasian min phatin om ta hen. En dih ve vua, Israel tate in haksatna thuak lo maw, thuak peuhmah uh e. A khua uh lawilawi mai uh lo maw, Israel tate. Ahi hang Pasian in maw, a ut hun khat ciang maw, Israelte lian mahmah in bawl thei lel ahi. Pasian min phatin om ta hen. Na haksatna sang Topa na liatsak phot le maw, Topa in zong na haksatna sang a lian zaw in hong bawl kik ding hi. Pasian min phatin om ta hen. Tua ahih manin ah tuni in pai nading dang nei tuan khang e, Topa lo ngal. Tua ahih manin ah Pasian sung mah ah kiphungvuh dingin tuni in kideihsak hi hang cih gen nuam ing ei. Le Pasian thu lam a lut ta ni mate. Lai Siangtho tampi hong sim ning in ah, a lem theite in lem tek ni in maw. Luka a lian 8 a neu 43 pan 48 dong. Tuni bang thu gen ding cih thu ka ngetnget leh hih thu bekbek mah hong tung ahih ciangin ah hih thu, tuni Pasian hehpihna muangin gen sawm ding hi hang ei. Luka a lian 8, a neu 43 pan 48 dong. A tampian khatin hong sim ning ei. Tua laitakin kum 12 tawntung siluang natna vei-in a neih khempeuh siavuante cialna-in a zat hangin, kuamah in a damsak zawh loh numei khat mihonte lak Jesu nungah hong pai-in, Jesu puanmong teep lawng sima thakhatin a siluang a kang pah hi. Tua ciangin Jesu in, "Kua in hong lawng na hi uh hiam?" a ci hi. "Kuamah in hong lawng ing," a cih loh ciangin Peter in, "Topa aw, mi khempeuh in nang hong um cihin hong nehcip uh hi," a ci hi. Ahi zongin Jesu in, "Ka sung panin vangliatna a paikhiat lamtak phawk ka hih manin mi khat in hong lawng hi," a ci hi. Numei in amah a kiphawkna thu a theih ciangin a lingsa in hong pai-in Jesu mai-ah hong bok a, Jesu a lawnna thu le amah a dampahna thu teng tua lai-a om mi khempeuh zakin Jesu kiangah a pulak hi. Tua ciangin Jesu in numei kiangah, "Ka tanu aw, na upna in nang hong damsak zo hi, lungnuam takin na ciah in," a ci hi. A thu i sim Pasian i vekpi a ding a thakin thupha hong piaksak ta hen. Le a thu gen kik, gen kik kisam loin tua bangin ah kitel pah lel dingin ngaihsun ing. Kum 12 sung siluang natna a nei. Kum 12 sung tawntung ci sese in ah tawm beek zong hal lo hi inteh. Siluang natna a nei numei khat. Tua i gen lian ciang a thupiang khat a om pen bang hiam cih leh, numeite nin a neih laitak uh pen Pasian kammal i et tak ciangin ah, Siampi Laibu a lian 15, a neu 25 pan 30 sung na et a leh na mu ding hi. Siampi Laibu a lian 15, 25 le 30 sung na et a leh bang na ci hiam cih leh, numei khat in ama nit hun hi lo napi-in ni tampi sung a si a suak ahi a, ama nit hun sung khengin nin nei-in ahi zongin a om leh, a nin neih sung khempeuh ama nit hun sung mah bangin a nin hi ding hi. Judahte ngeina ah numei in nin a neih nak leh pasal tawh lumkhawm thei lo ding. Bang hang? Pasian sung panin numeite nin neih hun sung pen Pasian in a siangtho in sang thei lo ahih man hi. Tua pan i tel theih ding a, tua nu lungsim gen theih dan ding ngaihsun leuteh. Numeite nin a neih hun uh pen kei theih dan a bat leh numei hi lo ka hih ciang maw, ka theih dan hong gen ning ei. A tangpi thu in ni thum sung khawng hi leh kilawm hi. Tua ni thum sung nangawn zong nin a neih uh pen kal khat khit ciangin ah kisiansuah in ah tua pan mi siang hi thei pan ahih leh, kum 12 sung tawlnga het lo a siluang cih mawk pen amah pen bangzah tan a natna khansa ding hiam cih kingaihsun thei hi. Mite in kihhuaisa in amah naih ngam lo bek tham loin mi lakah zong gamta ngam lo ding zah in ah a natna in amah hencip hi. A natna in a pumpi bek hi loin a lungsim nangawn zong hencip kha ding hi cih kimu thei hi. Tua bek tham loin ah, a nihna ah a haksat dan ding pen siavuan tuamtuam zuan kawikawi, zuan kawikawi in ah, lo a a nasep thalawh man ahi zongin ah, a manta man ahi zong, a maino, a mai man ahi zongin ah, a tuamtuam, a sum nei khempeuh siavuante cialna in zanggai khin hi ci, neih bangmah nei nawn lo. Dam nuam lua kisa a neih khempeuh a bei dongin ah ama le ama a dam nading zongin siavuante na zuan hi. Ahi zongin ah tuni in ah a khatna ah tua ah i sin ding ka deih pen a khatna ah, tuni sawtpi hun zang lo ding hi, tomcik maw. A khatna ah Marku a lian 5 a neu 27 hong zui pak ve vua, hehpihna tawh i vekpi in simkhawm dih ni, hong zui dih vo le. Tua numei in Jesu thu za ahih manin mihonte kawmah Jesu nung a zui hi. Tua numei in bang za? Jesu thu za. A zak ciang bek a tawp maw? Tuni a hong pai mimal kim tungah ka gen nop pen bang hiam cih leh, tua numei in Jesu thu za in a aw hi maw ci hi ciat lo. A zak thu in om mawkmawk sak thei nawn lo hi. Pasian min phatin om ta hen. Jesu thu thei cih leh Jesu thei tel cih kibang lo. Mangpau khawng hong zang vatvat leng a kilawm kei lo dia. Knowing about God. Pasian thu thei i cih leh knowing God, Pasian thei cih kibang lo. Sia Khual thu pen amah a thei nai lo, a muhet nai lo ten zong thei thei lel hi. Ahi hang Sia Khual thu thei hi bek lo in ah, Sia Khual thei hi i cih ciang pen maitang kimu, kituah, kiho, kizom cihna hi. Hih nu in ah a thu a theih ciang bekah tawp loin Jesu pen a taktak a theihnopna lungsim hong nei hi. Pasian min phatin om ta hen. Tuni in a khatna in hih hong sinsak le ka deih pen, tuni a hong kikhawm mi hih zah sungah kong dotnop thu om in ah, Jesu theihna ciang bek tawh a lungkim i hi a, a lawng nuam, a sukha nuam ngiat i hiam? Pawlkhat bel maw Jesu thu thei in, theih ciang a lungkim e. Kem bawl ding hi leng, zukhan amkhan zaw deuhte mah kivei eih cianga va sam leng, pai o, kem bawl ding hi, hong pai o, hong pai o ci va zawn le hang, kem tam pai lo ta ing, a thu zong nak theih lo ta ing ci un, a theih ciang uh a lungkim e. Tua zakna le theihna ciang bekin amau damsak lo in ah, i dam nading taktak pen Jesu lawng kha sukha i hi ding thupi hi. Pasian min phatin om ta hen. Tua ahih manin hih nu in a natna a damsak thei Jesu sukha leng ka dam ding hi cih ngaihsutna nei hi. Sheba kumpinu Solomon mu dinga a paina ah, Solomon kiang a tun ciang Sheba kumpinu in bang gen hiam? Aw Solomon aw, nidang lai-in mi gensawn na tangthu ka bil bekin ka za a, ahi zongin tu-in ahih leh nangmah kong muh tak ciang a gen uh sangin na nasia zaw a, na kim na pamah a omte hampha ka sa mahmah hi ci. Pasian min phatin om ta hen. Tua in hong sinsak leh ka deih pen, Jesu mi gensawn beka a theite hi loin, Jesu a sukhate, a mukhate, a neikhate, nuntakna a zangte pen mi hampha hi. Pasian min phatin om ta hen. Tuni in ute naute aw, Topa Jesu pen na neih ciang bekah lungkim ken maw? Na theih ciang bekah lungkim ken maw? A nei nuntakna a zangte kana mi hampha om lo hi. Halleluiah. Tua a khatna a gen nuam tangtang a ngei. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian thu sung i pai ciang, i kin zah ciang bek tawh Pasian thu sungah pai kei ni. Hia lama omte zong tuni a i gen thu na ngai dih vo. Pasian thu sungah i pai ciang i kin zah ciang bek tawh pai kei ni. Kikhawm lo ding maw? Tuni bel kin kei deuh veng aw. Tang kin lo pongmawng nei a. Le i kin zahna ciang bek tawh pai kei ni. I kin zahna ciang bek tawh pai kei ni. I hih zawh zah mah tawh, i hih zawh zah mah tawh Pasian maipha zong tek ni. Amen. Amen. En dih ve vua. Tua ka gen bang hang? Tua numei siluang pen maw, mi laka va lut dingin a kin dia? No. A maizum ding e. Mite in mu kha leh, eu el gen kha leh ci ngaihsutna zong nei ding e. Amah mah zong haksa sa ding e. Ahi hangin ah a kin ciang zah bek pai loin, a kisapna le a hih theih zah tawh Jesu a sukkhak nadingin hanciamin mi lak phulin lut phei hi. Pasian min phatin om ta hen. Tua hi ei tuni a ka gen nop a khatna. Tapidaw hizah a om lakah i hih theihna ciang bek, sorry, i kinzah ciang bek tawh Jesu a zui hithiatte hi loin, Jesu a lawngkha nuam ngiat, Jesu tawh a kisukha nuam ngiat, Jesu sukha lo ah a lungkim thei lote i hi ding kideihsak hi a. Tua bang mite Topan thei hi. Pasian min phatin om ta hen. Jesu maipha i ngah theih nading, Pasian maipha i ngah theih nadinga i hih theih zawh zah tawh a hanciamte i hi ding kideihsak hi a ngei. I numeinu ka ngaihsutsut ciang kei hi leng ka pai ngam tam maw? Ni thum sineite zong tua zahin min kihhuai sai leh kum 12 tawntung mate. Siluang natna tawh kidim khin. En di ve vua, mi muhna a bang zahtan kihhuai ding hiam? A hiang mite lakah phulin ci ei. Khatvei hong zui lai di ve vua. Tua numei in Jesu thu za ahih manin mihonte kawmah Jesu nung a zui hi. Mihonte kawmah, a kawmah lut khiankhian, lut khiankhian Jesu a lawnkhak theih nading hanciam hi. Halleluiah. Tuni in zong tua hi ei i deih. Topa Jesu na thei hia? Nidangin bel i pi i puten maw, Tedim ka om lai bang uh maw, ka vengpa khat uh, "Pu, Topa Jesu na thei hia?" ci. "Thei lo, ko veng hi kenteh," a ci om lai ei ve. A hiang tuhun ciang bel a kuamah tek Jesu na thei hiam ci leng thei mah kici gai. Jesu thei ing ci tawtawp loin maw, a lawngkha a sukhaten damna ngah hi. Pasian min phatin om ta hen. Tua dingin a tuni in a nangmah haksatna tampi tak om dinga, tua numei in zong haksatna tampi nei hi. A hiang tua pipi mah in Jesu sukha dingin a mihon lakah a zumhuaipi mah, a kihhuaipi mah in lut in a Jesu a sukkhak theih nading ahih leh maizumna khempeuh nusia in, haksatna khempeuh nusia in mihonpi lakah lut hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in Topa maipha na zonna ah maizum nading tampi zong om kha thei ding hi. Haksatna tampi zong om kha thei ding hi. Ahi hang Jesu sukha lo, lawngkha lo a lungkim lo i hih ding nakpi takin thupi hi ci a khatna a gen nuam ing ei. Thu li gen sawm ing in a, thu khatna maw tua. Thu li hiam thu nga hiam maw? A nihna a ka gen nop leuleu pen Jesu puan mongte tua numei in a va lawn lian ciang Jesu in a thei a, a thei a, nak thei lua kisa, kuan hong lawng a hia? Hai vai zawzen mate. Kuan hong lawng a hia ci vat ahi. Tua cianga kuan hong lawng a hia ci cianga a nungzuite a lung uh am. I Topa a bang ci ei le. Mi hizah in phul ngei ngai a kuan hong lawng khawng ci dihdih. En di ve vua, min bel maw, Jesu tawh kinai mahmah in Jesu nekin paipai mate leh Jesu in tuate hong lawng ci lo. Jesu in maw, amah a lawng numei in a lawnna pen nak tel mahmah hi. Halleluiah. Kuan hong lawng ahi hiam? Jesu a sukha zah dong dingin na lawng kha ngei hiam? Jesu a sukha zah dong dingin na lawng kha ngei hiam? Dotna thupi mahmah hi. Ei Tedim gamah ka vakvakna ah mi nong hilh zel pen maw, Siapa, oi, tuni na thugen in hong sukha peuhmah. Aw, lungdam ei. Hong sukkhak zong lungdam huai mah hi. Ahi hang tua sangin ah a lut thuk, a thuk zaw deuh ka gen nop pen, Jesu in a sukkhak hi bek tham loin, Jesu a sukha. Amen. A pi a yuai maw? En nungakte sah ding in ah, i sah theih zong a lungdam huai mate. Amau zong hong let khan ding thupi ahi maw, sah bek tawh tawp lo ahi. I sah bek teng tawh lungkim leng bang cih nawn ding. Piang lo ve. Tua mah bangin ah Jesu a sukha. A sukha ka cih ciang tel ni mate. A sukha. Tapidaw tampi i om ding kideihsak a ngei. Langkhat in gen leuleu ni ngei. Jesu a om mawkmawk sak thei lo. Halleluiah. Jesu hih banga a pai laitaka maw, a nawlate nawknawk kha mah taleh, a khut khawng tawh va va kuaikuai mah taleh, Jesu a pai ngeina mah banga pai hiathiat lel hi. Ahi hanga tua numei in a puan mong tek a va lawn liang ciang bel maw, Jesu om mawkmawk sak thei lo hi. Halleluiah. Guai, tapidaw tampi tak kipai ngeingai, kipai ngeingai in ah, tua laka kuate mi hampha hiam cih leh Jesu na a semsak theite mi hampha hi. Halleluiah. No innkuan e le Jesu na a semsak theite na hi uh hiam? Hih lai pen tawmkhat a thupitna pen bang hiam cih leh, Pasian a biate bek hi loin, Pasian a biate bek hi loin, Pasian in a hopih zelte i hi ding thupi hi. Pasian min phatin om ta hen. Tuni in Nipi ni in nong pai uh a, i pai a, biakinn ah Pasian i bia ziau hi. Ahi hang tua pen a tawpna hi lo ahi. Nisim nisimin Pasian hopihna a ngahte i hi ding thupi hi. Halleluiah. Tua kideihsak a ngei. Numei kihhuai ahihna sangin a damsak theipa thupisak hi. A kihhuaina sangin ah a damsak theipa liansak zaw hi. Halleluiah. I tuak haksatna sangin ah eite thupha hong pia kik theipa a liansak zaw i hi ding kideihsak hi a ngei. Tua bang mite lawnna ah Topa om mawkmawk thei lo hi. Halleluiah. Le ama pilna le a pilna tawh kingaihsun le amah pen maw Jesu va lawng ngam ding peuhmah hi lo hi. Judah ngeina zong limtak en lehang Jesu a khoih ding tawh kilawm lo hi. Ahi hang tua ngeina khempeuh sangin ah a thupitsak zaw pen bang, a puan mong tep lawng leng hong damsak ding hi cih ngaihsutna nei hi. Pasian min phatin om ta hen. Tuni in zong i vekpi in Topa in a hoih zaw hong pia kik ding hi cih tawh i ciah ding hong deihsak ing ei. Halleluiah. Leitung thu in tua nu a lamet om lai hi a, doctor khempeuh zuan khin a, paragu khempeuh kimel thei khin a maw, a meh thuk man teng la zang gai khin a. Guai, a sum ding mahmah zong om nawn lo. Leitung a lamet bei ahi hang maw, lametna khat a neih Jesu in maw, a lametna liansak a hoih zaw in na sem thei hi. Pasian min phatin om ta hen. Eite zong i khualam en leng i lamet bei ngaungau ding hi. I ngaihsutna hong tom ngaungau thei ding hi. Ahi vial zongin a tuni in a maw, a hoih zaw, a lian zaw, a pha zaw hong pia kik thei Topa a neite hi a. Halleluiah. Tua ahih manin a tuni in a tua ngaihsutna tawh Topa a lawngte, Topa om mawkmawk lo a na a semsak ding mite hi hang. Halleluiah. A puan mong tep bek zong lawng leng damna ka ngah ding hi a ci nu in a va lawn takpi leh Jesu om mawkmawk thei lo hi. Halleluiah. Tua mah bangin Topa in a hoih zaw, a pha zaw hong pia kik hamtang ding hi cih ngaihsutna tawh Topa sung na lut leh Topa om mawkmawk lo ding hi. Pasian min phatin om ta hen. Tua kideihsak a ngei. A nihna maw, tomcik khatin gen ni mate. Tua lo bel Tam gen leng la tam kiciahpih tuan khol lo ahih ciang. A thumna ah ka gen nop leuleu pen bang, Peter in, Topa, a bangci laizanga kuan hong lawng hiam khawng cici nei a, mi in hong phul ngeingai a, na gei-ah kinek ngeingai a, a cih tak ciang Jesu in kam bang kammal pau hiam cih leh, ka sung panin ah vangliatna paikhia hi. Halleluiah. Ka sung panin ah vangliatna paikhia hi. Pasian min phatin om ta hen. Hong zui pongpong ve vua maw, khat vei bekbek kik in ah. Marku a lian 5 neu 28 hong zui vua le. Tua nu in a puan mong nangawn va lawng kha leng dam ning ci-in a ngaihsun hi. A pua thupi mahmah pen na thei a, tua lai-ah bang ahi a, a ngaihsutna e. Tuni bel hih laibu sungah zong tampi hong gelh ing in ah, Khristian khat i suah khit ciang, i kha sungah Jesu hong nungtak khit ciang, i pumpi ah i ci le sa om lai-a, i ci le sa le i kha sunga khate gal kidona mun pen i lungsim hi. Tua ahih ciangah i lungsim pen nak thupi mahmah a, lungsim sungah bang om, deihtelna, sia le pha theihna, ciaptehna, ngaihsutna i cihte pawl om hi. Tua lakah zong a thupi penpen in bang hiam cih leh ngaihsutna hi. Le Lai Siangtho in hong hilh en ni maw? Hong zui vua le, aw, hong zui vo ka cih pahpah cim kei nute, mate. Peh kei sam nute maw? I vekpi in simkhawm leng nuamsa ahih ciangah hong zui kik mai vo, kisiasak hong ci kei vo maw? Kei sang ia sia khual kisiasak zaw hi. Le hong zui vua le, hehpihna tawh Khangtang Thu nihna a lian 16 a neu 9. Bang hang hiam cih leh ama lamah a lungsim a paubang lo mite tangin ama vangliatna a lak dingin Topa mit in leitung khempeuh en kawikawi hi. Khatvei bek, khatvei bek hong zui lai vo. Topa mit in leitung khempeuh en kawikawi hi. Bang dingin? A vangliatna a lakkhiat nadingin. Tua bang a lakkhiat nadingin bang thupi? Lungsim a paubang lo mite. I lungsim puak thupi mahmah hi. A thupit zia simsim ni maw? Tampi Lai Siangtho sim ding hi sungah maw? Tawmkhat hong gen ning ei. Harvard University thei dih ve hang. I thei ngei tam maw? A thei ngei zong om ni, thei ngei lo zong om ni mate. Leitungah university minthang lakah pen a khatna ah i London ah a om, Oxford pen a minthang mahmah hi ei. Tua khit ciangin ah Cambridge i cihte pawl maw, a minthang mahmah hi ei. Tu laitakin upadi lamah leitungah a minthang penpen pen Harvard University i cih university a lian penpen. Tua lai-ah a kah zote bang, a kah buaih la zong hi lo, a kah zote bang a kiphasak mahmah hi ei. Tua pen American gama om hi. Tua Harvard University a omte in ah etcianna a neih tak uh ciangin ah bang mukhia uh hiam cih leh, mi lawhcing, mi lawhcing 100 ah 85te pen midang sangin ah a khuakhua hoih man cih bang hi khol lo hi ci. A lungsim uh a man man, a ngaihsutna uh a man man a mi lawhcing ahi uh hi cih mukhia uh hi. Lawhcing dingin a thupi penpen in ngaihsutna hi. Na ngaihsutna a pongman kei lawhcinna baih lo ve. Ei bel i ngaihsutna senpi lo tam peuhmah mawte, mi nih khawng i mai-ah pai le en en in ah a pai dan mahmah ka huat nam tak ci pongmah. Kisai lo ve. Na huat hang le na lawh ding khat zong om lo a. Na it bawl ziau lete manpha zaw mah dih ve. I ngaihsutna man lo ei cia maw? Le A nih, tua Harvard University te na, za ah 15te pen a siam, a pil man uh le a hahkat zawh man uh a mi lawhcingte hi ci. Tua hi leh za ah 85 mi lawhcing i cihte pen lungsim mante hi a, lungsim man i cih pen kuate hiam cih leh na khempeuh a hoih lama thu ngaihsunte hi cih mukhia uh hi. I Lai Siangtho na en le teh, Kolosa sung khawng a zong na en le teh, Paul in na khempeuh tungah lungdam ko un. Na khempeuh na hih uh ciang Topa tungah lungdam na ko un. Paul in bang gen leuleu, na lungsim uh pen a hoih, a thupi, a lian, a phate tawh kidim hen. A sia tawh kidim ding Topa in hong phal lo hi. Tuni a hong paiteng i lungsim Topa in hong puahphatsak leh ut hang ei. Amen. Paul in kei ka hih leh Khrih lungsim puakzia ka nei hi ci. Philippi a lian 2 a neu 5 na et ta leh Khrih lungsim puakzia na nei tek un hong ci hi. Le tua pen bang hiam cih leh a pha a hoih lungsim puak neite mi lawhcing leitungah zong na suak uh hi. Hih thei kei ning cih sangin ah hih thei ning a cite Topa hangin ka hih thei ding hi. En ni ve ua, Kanaan gam a en dingin a pai minam 12 sung panin ah en ni ve ua, 12te in va en un hong kilehkik uh ciang thu nih hong pusuak. A tamzaw mi 10te in a la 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 zo kei ni ei khawng. Manai bu ci. Zo kei ni. Amau la lian, ei la neu. Tua banah kulh neih hi lai, bangci zawh peuhmah ding a ci uh. Ahi hang Kaleb le Joshua a hoih lama thu ngaihsun siam nihte in a puan uh balkek a, eite tung Topa a lungdam nak leh. Amen. Pasian i langpan kei nak leh Pasian in tua gamah hong lutpih ding a, tua gam pen ei a dingin hong pia ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tun zong hih Tahan ah i om a, hih gamah mi sangin a niamzaw in zong kingaihsun kei o, Topa hangin a ni khat ni ciang nang a ding vive hi. Pasian min phatin om ta hen. Tua ahih manin tuni in ah kei ngaihsutna dan ah maw, Israel tate haksatna a thuak simun Topa in thupha in lehkik zel a, en ni ve vua, Rom hun lai-a haksatna a thuak uh ciang zong Topa in tapidaw masate haksatna na thuaksak lopi. Gam khempeuh ah lungdam thu a kizelh nadingin na zang ziau hi. Ei pidaw tate zong Topan hong bangci zat nuam hiam? A lianzaw a phazaw in Topan hong bawl kik ding hi. Amen. Le tua lai-ah i theih dingah Joshua le Kaleb in a puan uh balkek a, eite tung a lung Topa a lungdam nak leh tua mite i zo ding hi. Khuamial kimakaihsak kenla, khuavak Jesu kimakaihsak in. Khuamial sangin vanglian zaw hi. Amen. Tua hileh na lampi hong mazang ding hi. Israel tate Egypt gam pan a paikhiat lai un teng 20 le teng 3 khawng pha dingin kingaihsun hi. Tua lakah Kaleb ahih leh Kanaan gam lut dingin Topa teel lakah pa a, tua lai-a Topan a teelna kammal na en o leh hong zui leu ta kitel lua hi, ka deih mahmah. Hong zui vua le. Gamlak Vakna a lian 14, a neu 24. Ahi hangin ka nasem Kaleb ahih leh amah in lungsim tuam nei-in limtakin kei hong zui ahih manin amah in a zuat leitangah ka tunpih ding a, ama suan le khakte in tua leitang luah ding uh hi. Halleluiah. Topa in Israel tate Egypt pan paikhiatpih cih bek hi lo. Bang na sittel, a lungsim uh na sittel hi. Tua ahih manin ah, Lai Siangtho in hong hilh a, hong zui vua le Paunak a lian 17, a neu 3, kham le ngunte mei sungah kize-et a, mihingte lungsim Topa in ze-et hi. Aw, tua hi leh i lungsim puak huai thupi sia le. I lungsim puak thupi sia le. I siate lakah huat ngeungau lungsim khawng na nei hia? Kisiansuah dih o, thupha lampi hi kei ei tua. I upate khawng huat kiauguau khawng na nei hia? Kisiansuah o, thupha lampi hi lo ahi, Topan na lungsim hong ngen ahi. Um kei sin i cia. Simon in Topa Jesu an nek a sap lai-in numeinu hong tai-in sathau namtui hong sukham a, Jesu mai-ah bokin a khitui tawh a khete kawtsakin a sam hoih mahmah tawh a phiawng thak sitset hi lai. Tua tawh a nul lai-in en dih ve vua, Simon in ah gal khat pan pau het loin bang gen ei a, ya pa la kamsang kici a, bang hang hia numeinu thei lo lawmlawm ei a, pau khe lo ei maw, a lungsim ahi aw. Ahi hang Topa Jesu in a lungsim na mu khin hi. Biakinn nong zuatna lungsim zong Topa nong thei khin hi. Kha an duh takpi nong pai na, a kilawm en in nong pai. Kilawmsakna kikhawm bangzah om, khut lam ni le. Om sam lo maw, lungdam ei. Kha an ne takpi dingin hong pai, Pasian lunggulhna takpi tawh hong pai tek hi ding zong hong lamen ing. Topan tunin hong theisak hi, na lungsim puakzia pen limtak Topa mai-ah kisittel in. Israel-te teng 20 le teng 3 bang a pusual lai-in Kaleb tungah Topan a pau pen hoih mahmah hi. Midangte in Topa a langpan, a langpan, a langpan lai-in Kaleb in ahih leh lungsim tuam nei-in kei hong zui ahih manin. Amen. Amen. Kei ka ngaihsutna maw, hih in tha hong pia mahmah hi ei. Mun tuamtuam ka paina ah lawmte bang danin a gamta ahi zongin kei bel cih ngaihsutna nei den hi ngei. Topa mai-ah hi thei lo hi ka cih tampi om hi. Kawlte lak khawng i vak taktak ciang kuaman hong mu tuan kei cih nophuai phial hi. Ahi hang Topa mai-ah kiding veve hi. A telsiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Guai thupi ahi aw. Bang hang? Kawlte nong muh le muh loh tawh kisai kei, thupha hong pia hong pia lo thei Topa bek hi. Tua Topa mai-ah lungsim siangtho a nei a, Topa mai-ah a ding dingin Topa nong deih hi. Nong et dan uh uptuak nai kei uh teh khat sim lai ni. Johan a lian 2. Hong zui noptuak lai uh ciang zui vua le. Johan a lian 2. A neu 24, 25. Ahi zongin Jesu in mi khempeuh lungsim limtakin theitel ahih manin amaute muang lo hi. Amah in mite lungsim tawng dong thei ahih manin mite a bangci mi hiam cih thu midangte in ama kiangah a gen ding kisam lo hi. En dih ve vua, Topa Jesu hong pai lai-in zong en lo, a lungsim ahi maw et tham. Singlamteh tung Topa Jesu a sih lai-in a vei lama ompa, sorry, a tak lama ompa le a vei lama ompa en leuteh a mawhna uh kua mawh zaw? Kua mawh zaw? Kibang e, a tutu ve. Kibang. Kua gilo zaw? Kibang. Ahi hang bang bek kilamdang? A lungsim puak uh kilamdang. Khat zaw in bel ci ganggang sai ve. Pasian na hih takpi leh nang le nang kihong khian la, ko zong hong honkhia lecin kong um ding uh hi. A khat zaw in bel maw kiniamkhiat takin tua bangin kammal pau kei in. Ei bel a thuak ding tak i hi hi. Aw Topa aw, na gam na tun hong ciang mangngilh ken maw ci. Ama mawhna kiphawkin kiniamkhiat takin om tak ciang Topa Jesu in bang ci? Tuni in keima kiangah Paradis sungah na lut ding hi. Halleluiah. Tua ahih man a lungsim hi thupi. Tapa taimang, a nau zaw gamlapi a taimang, a u zaw a inn uh a taimang. A nau zaw hong ciah kik ciang bang tawh hong ciah? Aw pa aw, na ta a guat ding tak zong ka hi nawn kei a, na sila khat bangin hong bawl in, kiniamkhiatna tawh hong pai. A u zaw leuleu ahih leh bang ci? Hong ciah ciang na a inn uah bungbeng bungbeng ciah zak ciang sila sam. Bang ai a ka inn ah, na naupa hong ciah inn ah tua dan tua dan na pan ci hi. A tom lamah i gen kul ai ciam aw. Tua tak ciang a, a heh hong suak e. Kei ka pa inn ah ka hoih mahmah a, hoih takin ka gamta a, kelno khat zong hong pia nuam lo a. Tua pa phare mate kiangah pai, zu kham zu dawn a om, bang hang pawi khong khamsak ai a, ciah kei ning ci kongkhak kihong lo maw? Hong mah ta le ta het lo hi. Bang hang gol lua hi man hi. Bang gol lua? Kiphasakna gol lua. Ute naute, ka gen nop tei ni, tua lai-ah kilamdanna uh khat bek hi. Bang? Lungsim puak uh. Farisai pa le siahdongpa thu ngen. Farisai pa a mailam ah hong pai-in thu a nget ciang van va dak in ah thu ngen a, Topa aw, hih ka nunga ompa bang ka hi kei a, kei bel maw? Hi se hi ve. Ni khatin thum vei thu ka ngen a, kal khatin, sorry, kal khatin thum vei an ka tang a, aw, ni khatin sagih vei thu ka ngen a, sehsuah seh khat man tak ka pia a, a hoihna bekbek thei. A nunga pa bel maw, Topa zong ci ngam loin a awm tumin kap a, van lam zong khuadak ngam lo hi. Ahi hang tua mipa thungetna Topan thei zaw hi. En ni ve ua, bang ahi a poimawh? A lungsim puak hi. Topa i zuatna lungsim Topan hong en ahi. Tua ahih manin tuni-in hih kisaknate bei-in Topa mai-ah siangtho tak lungsim a nei ciat dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua gen nuam a ngei. En ni ve ua, tua numei nin kum 12 sung ni siluangnu in Topa a zuatna lungsim in hi vaw, Topa om mawkmawk thei lo a a bawl pen. Tua mah bangin Pasian i zuatna lungsim pen nak thupi mahmah hi cih i theih ding thupi hi. Tua pen a thumna maw? Tun a tawpna taktak a maw? A lina ah bang ci hiam cih leh, Topa Jesu in kua hiam lawng a cih vat ciang kuamah in kei hi ci ngam nawn lo. Tua ciang tua numeinu hong bok phei pah pikpek-in Topa khe phungah bang thu hong gen ei a, Topa aw, tua bang tua bang natna nei ka hi a, tua dan tua danin ka kikem a, ka dam zo kei a, ahi zongin na puan mong tep ka lawn lian ciang ka si zong kang pah lian hi. Halleluiah. Tua ahih manin ci-in a gen tak ciangin a, Topa Jesu in bang ci, lau kei inla. Okay. Lau kei inla, khamuang takin ciah in. Pasian min phatin om ta hen. Guai, ka lungdam dan hi maw? Lei le van thuneipa, kumpite kumpi, tote to hi mah taleh, tua bang mi ninpi in a lawn tak ciang a heh het lohna pen lungdam huai sa mahmah ing. Halleluiah. Eite in zong i sukkhak, i lawnkhak ding hong phal Topa hi. Halleluiah. Mihaute bekin a hopih theih hileh ei pha lo ding a, melhoihte bekin a hopih theih ding hileh ei pha lo zel ding hang a. I melte sinpi lo kei in a maw? Calendar ding a hong kizawn vatvat kei le maw, hoih lo lo cihna hi. Hauhna, pilna, siamna, minthanna tawh zuan ding hi leng kuaman zuan zo kei ni. A gina lo penten a lawnkhak, a sukkhak zong a heh lo a, lungduai tak a hehpihna a lak veve Topa hi. Pasian min phatin om ta hen. Aw kei gina kei lua ing, kei nasia kei lua ing ci kei o, Topan hong it lai a, amah na sukkhak na lawnkhak ding Topan ut lai hi. Amen. Tua ahih manin Topa na sukkhak na lawnkhak ding Topan ut lai hi. Tua ahih manin ah leitungah Topa Jesu hong pai lai-in i theih dingah ka deih mahmah pen maw, Topa Jesu hong pai lai-in ah Topa Jesu in mimawhte tai ngei lo hi. Amen. Migilote tai ngei lo hi. Zukhan amkhante tai ngei lo hi. Kuate tai ei a? Upna nei lote bek tai hi. Tua ahih manin a tuni in ah i kideihsak mahmah pen Marku a lian 4 a neu 40 sung i et tak ciangin ah hong zui sin ua le, amah in a nungzuite kiangah, bang dingin tua ci lau lawmlawm na hi uh hiam? Upna nei nai lo na hi uh hiam? A ci hi. Ei, tenbaw tunga a tuan lai un ah huihpi tuihual hong tungin nungzuite lau-in Topa Jesu ihmu kim lai va phong uh a, tua tak ciang Topa Jesu in, bang hang tua zahtan lau lawmlawm na hi uh hiam? Upna nei lo na hi uh hiam, ci hi. Migilote Topan tai ngei lo a, kuate tai hiam i cih leh upna nei lote tai hi. Tua leh Topa Jesu in thupi a sak mahmah pen bang? Hong zui va le, Hebrew a lian 11 a neu 6. Upna lo tawh kuamah in Pasian lungdamsak thei lo ding hi. Upna tawh Topa sung lut ding Topan hong deih hi. Halleluiah. Khat gen leuleu ni, hong zui va le, Matthai lian 13 a neu 58. Amaute uplahna hangin Jesu in tua lai munah na lamdang tampi a bawl kei hi. Aw, bang hang na lamdang tampi Jesu in bawl lo? Nazareth khua ah um lo uh ahih manin. Tua hi leh i inn sungah, i khua sungah, i tui sungah, i pawlpi sungah, i mimal nuntakna ah Pasian na lamdang bawlnate i muh nop leh bang kisam? Upna kisam hi. Ok. Khat hong zui leuleu vo, Johan a lian 11 a neu 40. Tua ciangin Jesu in, na up leh Pasian minthanna na mu ding hi, hong ci zo hi lo ka hi hiam? Na up leh Pasian minthanna na mu ding hi. Eite in Pasian minthanna i muh theih nading bang kisam? Upna. Ok. Khat hong zui lai vo le, Marku a lian 9 a neu 23. Jesu in, na hih theih leh e, a um mi ading na khempeuh hi thei hi. Halleluiah. Kawl la khong i sa zaza om ve mate. Maphit nai da, masi uh. Topa in hih theih lo nei lo hi. Tua na dinmun en kei o. Topa in hih theih lo nei lo hi. Amen. Lametna tawh Topa sungah lut in, upna tawh Topa sungah lut in, ni khat ni ciang Topa in a lamdang ama nasepnate hong musak ding hi. Pasian min phatin om ta hen. Tua ahih manin ah a tawp penpen nading taktak in ah, i Pasian itna, Pasian in ah ama mai-ah migina het lote hong pai ciang zong na nawlkhin lo a, upna tawh hong pai nak uh leh na lamdang na musak pahpah hi. Pasian min phatin om ta hen. Tua ahih manin Jesu sungah upna tawh picingin khangcing semsem dingin Topan mimal kim thupha hong pia kim ciat ta hen. Le i mangngilh lo ding laibu a sim dingin kideihsak hang a, zong hong na leisak un la, sum na neih kei phial leh zong na sim nop takpi leh na la lel in, cih kivaikhak sawnsawn hang ei. Lungdam mahmah hi cih tuni in gen nuam ing ei leh.